Дзӕуджыхъӕуы Джызӕлы, Алагиры, Ӕрыдоны, Беслӕны, Дигорайы цӕрджытӕ тагъд сӕ риуы сулӕфдзысты. Нал сӕ тыхсын кӕндзӕн бырондӕтты ӕвзӕр тӕф. 2000 дыккӕгӕм азы кӕронмӕ сыл бакусдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой пресс-туры рӕстӕджы. Журналисттӕ та базонгӕ кодтой спецэкосервисы ӕмӕ скъолайы хӕринаджы комбинаты архайдимӕ. Кукаты Иринӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Рӕхджы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Джызӕлы цӕрджытӕ сулӕфдзысты сыгъдӕг уӕлдӕфӕй. Бирӕ азты дӕргъы сӕ тыхсын кӕны бырондоны ӕвзӕр тӕф. Уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Адӕмӕй ӕмбарын райдайынц цалдӕр километрмӕ. Уӕвгӕ, объекты рекультиваци райдыдтой фарон. Бирӕ фыдӕбон дзы ис, зӕгъынц кусджытӕ. Ныртӕккӕ уал 37 гектары фӕзуатыл цы бырон ис, уый ӕмбырд кӕнынц иу ранмӕ. Стӕй сӕ уӕд сӕрмагонд техникӕйы руаджы сраст кӕндзысты ӕмӕ баныгӕндзысты, геосинтетикӕйы буаргъӕдтӕ кӕй хонынц, ахӕмты бын. Уыдон сты сӕрмагондӕй зӕххы ууӕлтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ӕмбийгӕйӕ та зиан не рхӕсдзысты ӕрдзӕн. Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр та уый у, ӕмӕ ӕвзӕр тӕф адӕмы нал тыхсын кӕндзӕн. В ближайшее время нарастим. Цы техникӕ архайы, уыдоны нымӕц хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕфылдӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Бырон цӕмӕй ӕмбӕрздзыстӕм, уый кой куы кӕнӕм, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ: нӕ буаргъӕдтӕ сты хӕрзхъӕд, цы домӕнтӕ сӕм хӕссӕм, уыдонӕн дзуапп дӕттынц. Бырондоны рекультиваци арӕзт цӕуы национ проект «Экология» иу хай «Чистая страна» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы хъуыддагмӕ йӕ цӕст дары ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Уыимӕ ма фӕндты ис бынаты цъӕх фӕлыст байтауын. Ацы программӕйы фӕлгӕты ма рекультиваци скӕндзысты Беслӕны, Ӕрыдоны, Алагиры ӕмӕ Дигорайы бырондӕттӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты 2000 дыккӕгӕм азы. Уӕдмӕ та уал цӕрджыты хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, зӕгъынц специалисттӕ. Уӕвгӕ ацы хъуыддаг республикӕйы разамынд фӕнд кӕнынц нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ снывыл кӕнын. Ачи гъуддаг кӕдзосгонд ӕрцӕудзӕнӕй ма ачи программӕ косдзӕнӕй ӕртӕ анзи, ма ӕртӕ анземӕ мӕнӕ горӕти полигон, уомӕй горӕти полигон кӕдзосгонд ӕрцӕудзӕнӕй, ма нурмӕ горӕти адӕни исма ка гъезӕмарӕ кодта, е нӕбал уодзӕнӕй ма нӕ горӕт нӕуӕгӕй солӕфдзӕнӕй. Цӕмӕй раппӕлой, уый ис спецэкосервисы кусджытӕн дӕр. Сӕ куыстуаты баивтой, зӕххы бын цы хӕтӕлтӕ цӕуы, уыдон се ппӕт дӕр. Цалцӕггӕнӕн ӕрмадзтӕн сног кодтой сӕ сӕртӕ. Уыимӕ ма донӕй хъармгӕнӕнтӕ баивтой уӕлдӕфонтӕй. Уый руаджы ныртӕккӕ ӕрмадзты у хъарм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм уавӕрты никуы куыстой. Они переодеваются, принимают душ и спокойно чистыми ходят домой. Суткӕгай чи кусы, уыдонӕн дӕр скодтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, бынаты сын сарӕзтой фӕлладуадзӕн агъуыст хуыссӕнтимӕ, ис сын хӕрӕндон дӕр. Сӕрды йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Куыстуаты ма фӕзынд йӕхи хъармгӕнӕн дӕр. Как вы видите, котлы еще даже мы не распаковали, они полностью установлены, подключены. Единственное, осталась подводка газа. Это, как я говорил ранее, да, мы ждем шкаф учета, и после этого заработает. Котельная у нас с запасом, она более 300 киловатт. В дальнейшем мы планируем полностью отказаться от центрального теплоснабжения. Куыстуаты ис сӕрмагонд бынат хӕдтулгӕтӕ ӕхсынӕн. Ам сӕ алы рады фӕстӕ дӕр ныссыгъдӕг кӕнынц. Ис ма дзы цалцӕг кӕнынӕн цалдӕр бынаты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ сӕрмагонд техникӕ. Уыцы иу рӕстӕг горӕты уынгтӕм сӕ бон рацӕуын у 15 иуӕгӕн. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы хӕдтулгӕты техникон уавӕрмӕ. Было принято решение Уынаффӕ рахастам, техникӕйы фыццаджыдӕр цы хӕйттӕ асӕтты, уыцы ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ балхӕнын. Уымӕ гӕсгӕ, ӕхсӕвы дӕр куы бахъӕуа, уӕд нӕм алцыдӕр ис цалцӕг кӕнынӕн. Ам ма сцалцӕг кодтой административон бӕстыхай, фӕзындис сӕм медицинон пункт дӕр. Алы рады размӕ шофыртӕ ацӕуынц медицинон ӕркаст. 15 февралӕй фӕстӕмӕ та куыстуаты архайд у тынг активон. Фӕндӕгтӕ ӕфснайынц митӕй, пырх сыл кӕнынц змис ӕмӕ цӕхх. Единственное, нам осталось Хъӕуы ма нӕ нӕ бӕстыхайы ӕддаг бакаст банывыл кӕнын. Уыимӕ ма нын горӕты сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта асфальт ногӕй баивынӕй. Журналисттӕ ма равдыстой Дзӕуджыхъӕуы скъолайы хӕринаджы комбинаты архайд дӕр. Алы бон ам сихор цӕттӕ кӕнынц 16 000 скъоладзауӕн. Зӕгъӕм, ацы хатт сывӕллӕттӕ бахӕрдзысты картофы ссӕст ӕмӕ кӕсаг. Алы бон дӕр сабитӕн ног хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ исой хъӕугӕ витаминтӕ. Хӕринӕгты хыгъдыл бакуыста фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Либо бутерброд с маслом, сыром. Дзул ӕмӕ нӕлхӕ кӕнӕ та цыхт, айк, ӕнӕмӕнг къуыри иу хатт къӕдоримӕ адджын гуыл, стӕй кӕсаг. Уӕлдай цымыдисаг журналисттӕм фӕкаст, хуыссӕимӕ кӕм архайынц, уыцы цех. Хъарм гуылтӕ ӕмӕ басылтӕ ам цы хӕрздӕфыл сӕмбӕлдысты, уый се ппӕтӕн дӕр зонгӕ у ӕмӕ уарзон йӕ сабибонтӕй. Фӕлӕ ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ хӕринаг кӕй цӕуы сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Гукаты Иринӕ, Дзапарты Георги, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.